Horlama bundan 10 yıl önce belki kulak burun boğaz alanında çok fazla konuşulan bir konu değildi ama özellikle teknoloji çağına girilmesiyle ve kayıt sisteminin çok iyi gelişmesi gerek nöroloji alanında gerekse kulak burun boğaz alanında horlayan insanlarda kayıt yapılmasıyla her şey başladı diyebiliriz. Bu alana bu kayıt sisteminin girmesiyle. Çünkü horlama esnasında kişiler sadece gürültülü nefes aldıkları için çevrelerine zarar vermekle veyahut onları rahatsız etmekle kalmayıp asıl zararları kendisine oldukları bu kayıt sisteminde ortaya çıktı. Tansiyonlarının inanılmaz derecede yükseldiği, kalp atışlarının değiştiği, hatta elektro kayıtları alındığı zaman elektro kayıtlarının bozulduğu, kalp elektrosu kayıtlarının bozulduğu, nefes almalarının sonucunda sağ kalbe olan, nefes alma bozuklukları sonucunda sağ kalbe olan bilinen yükler ve bunların hepsi bir kayıt altında daha sonra kulak burun boğaz tarafından bir dokümente edilmeye başlanmasıyla horlama olayının cidden çok önemli bir tıbbi rahatsızlık olduğu ortaya çıktı. Horlama ve uyku apnesinin anatomik ve fizyolojik olarak 3 tane temel nedeni vardır. Bunlardan bir tanesi burun, nefes alma problemleri, burundan nefes alma problemi. Diğer ana bölge olarak ağız kavitesi dediğimiz ağız boşluğu. Üçüncü bir neden de daha alt seviye dediğimiz hipofarenks yani yutak seviyesi dediğimiz bölüme ait bir problem. Biz kulak burun boğaz hekimi olarak bize horlama ve uyku apnesi yani uykuda nefessizlik sendromuyla gelen hastalardan ilk saptamamız gerekli şey bu bölgelerden hangisinin bu işe katkıda bulunduğu. Yani nefes almanın mı, ağızdan nefes alma veyahut da dil kökü büyüklüğü, dilin geriye kaçması, yumuşak damağın sarkması gibi bir neden mi olduğu yoksa deviyasyona bağlı bir neden mi olduğu veya yutak bölgesine bağlı bir neden mi olduğu bunu ayırt etmek zorundayız. Kulak burun boğaz hekimleri olarak endoskopik cerrahinin kulak burun boğaza girmesiyle biz bu bölgelere rahatlıkla hakim olabilmekteyiz ve aynı zamanda kulak burun boğazda kayıt sisteminin gelişmesi ve uyku testlerinin laboratuvarize edilmesiyle de uyku apnesinin artık sebepleri ve kişiye verdiği zararlar hangi derece olduğu rahatlıkla saptanmakta ve bunlarla ilgili tedavi protokolleri de kolaylıkla yapılmaktadır.